Man sieht, dass die Kinder schon mehr Handlungskompetenz in der Sprache haben und komplexere sprachliche Aufgaben bewältigen können. Also man sieht, wie sich langsam etwas aufbaut. Ce que j'ai remarqué, c'est la capacité de, de production à, à l'écrit en français, même si l'orthographe euh, est pour l'instant laissée de côté, ce qui est logique. Donc une capacité de production à l'écrit, de reproduction à l'oral, euh, une aisance, euh, une sorte de, de liberté, d'autonomie, de facilité dans la parole et dans la production de, de la langue française. Wéi se nogeläschert hunn, wéi se fokusséiert waren, dat huet mech einfach impressionéiert, souwuel an deem ganze Grupp, wéi och wa se och zesummen am klenge Grupp ware mam Titulaire de classe, mat der Léierin, komplett derbäi. A mir ware laang dobannen, motivéiert, laang konzentréiert, eng super Ausdauer, sécher och bedéngt, well et eben op Franséisch war, eng Sprooch, wou si dann elo gutt, relativ gutt verstinn, alleguerten, déi dobanne waren, wou et awer oft schwéier ass, wann een elo op Däitsch et giff maachen, den anere Wee fir déi dote Kanner, fir se esou laang esou fokusséiert ze halen. Ech gesi virun allem immens vill Kanner, déi déi ganz à l'aise kommunizéieren mat mateneen, mat déi matschaffen. An ech mengen, ech hunn tatsächlech elo keen, kee Kand gesinn, wat net ënnert iergendenger Form awer aktiv involvéiert war.